Kodwa alright, kuleka. awunisokwazi ukuphumula. Kodwa ke mfethu mina ngidayo umbuso ama South Africa. Umbuso ufuna ubuza mina ukuthi ina izinto bafuna kuyenza futhi bafuna kulungisa liso labo. Ubona kuyabonakala vele ukuthi umuntu oseMalawi unayo umthetho right. That's why ubona abantu baningi beseMalawi bagcwele kanje. Kodwa ke wena umuntu siyabuka nje kuma TikTok noma ku siyabuka. Kodwa ama-country amanye bakhona ama-foreigners ayithina phela abantu seMalawi. Kodwa akasabonanga agcwele kanje fana nabantu seMalawi. Yangizwa ke lapho. So izinto lezi basheza ukuthi kufika la abantu samasha futhi la. Mina ukucabanga kwami ukuthi bafunani oqala. Bafunani izinto sibili ukuthi bafika bawenze nje. Bafuna ukuthi wenza njani la. So ayambuza mhlawumbe mfethu sakhuluma ngalokho abantu la ku Facebook yabo babhizi bathi amamalawiyenzi alright amamalawiyenzi akanankinga mhlawumbe anokunika feedback kulo muntu osho kanjalo like ungathini kuye hayi ngiyabongela ukuthi uyabona izinto siyenzayo mfethu thina sinayo iqiniso sokuthi asafikanga dayisa ama-drug. That's why sitshala umtshondolo. Kuzova ukuthi sifikile thina ukudayisa ama-drug ngeke ushala umtshondolo. Ubona ke abantu baningi la wena ubani umbona umuntu udayisa drug itshala umtshondolo uba but labantu abahlala kuma suburbs ababonakala kubona ngathi bahambe kuthi ukubona kwakho lapho ubona ke umuntu ufuna ukumbamba ke siyabona umuntu umnye osecurity abamba abantu badayisa ama-drug ngiyabona ke uma TikTok uyabamba kuyisa abantu badayisa ama-drug yabo bayambusa futhi ukuthi wena uthenga kwa ubani utshele mina ukuthi ngihambe khona sihambe khona yabo so wena ushila ukuthi asabonakala umuntu udayisa ama-drug uyazi ukuthi babonakala ukuthi amaphala bakhona why ungayenza noma ukuxokala ngephala umxozeka iphala ukuthi bethu uthenga even ukuntsheleke u10 rand iphala yani even u5 rand uzovuma untsheleke wena uthenga khona nami ngifuna uthenga mhlawumbe ba dangerous labo bantu abafuna ukulikhomba ipara hayi ku dangerous kwani u-dangerous kwani wena usoba red uzophatha spam sakho ngeke ukuhamba lapha yana abantu baningi la kanje ukuqala usohamba wena wedwa noyiphala fika lapha yana kuyithenga ubisa abantu baningi nangu umuntu udayisa im-drug so wena umbonile kushula yini lokho kushula yini lokho ukuthi abayenze kanjena so thina mfethu siphila mtshondolo. That's why ubona South African abantu baningi siphila namtshondolo bayakhala ngoba yini sirenda khona singane zabo siyasisekela imali ya rent yathina yabo so kwamanje njena la abantu lo bazokhala bakhona abantu abanya bayajabula vele ukuthi kuhamba kwethu hayi bonke ukuthi bayastanda thina hayi noma kuba wena abantu maZulu noma abantu base South Africa ngeke ukuthi sawuthanda abantu bonke eseMalawi ngeke bakhona abantu bayathanda bakhona abanye sawuthanda kodwa ke mina sinayo mfethu ukuthi ngiyatshela abantu base South Africa ukuthi sinayo uthando kakhulu sinawo lapha yana seMalawi abantu bala basuka la kudala sishala nawo kahle bana indawo like la iterebe noma iterebe incane ke yala abantu lawo ngeke mina mfuma ngivike lapha yana noma ngihambe etutula yami ngihambe lapha yana ngeke sibibona futhi abantu bala abafike eMalawi abashaya umthetho ukuthi akulotsholwe kulobola kunayo umthetho akusafani yabo thina like mina akusalobolanga yabo like mina umuslim yabo asalobolanga bakhona abantu bonke lapha yana bayalobola kodwa ke thina abantu bamslim asalobolanga noma kunikeza u20 rand uzokwazi ukumthatha intombezana
u20 rand angishongo ukuthi u500 u20 rand uzokwazi ukumthatha intombezana noma kuyena noma kuphi umfazi wakho uzoba nayo ingane u7 rand uningi isho izintombezana uyazi ukuthi izinto siyenzeka lapha yana wena ushala naye utshola naye angithi ngeke ufikela straight ukuthi hayi ngihambe lapha yana kwamanje uyazi ke phela umthetho njena uyabalekela manje umthetho siqala kujolana vele sijolana uyajola kade abantu beleke bebuza ukuthi hey why ingane ingaka why basimala babe nezingane ingaka like baphethe ingane like yabo baningi baphethe ingane why kuba njalo thina mfethu strong very strong oqala thina kuba ukuthi ithola intombezana iyakhala iround iyodwa noma awutho hayi ngaphela somshini yeah baba siyakhuluma iqiniso ade sifuna noma ka6 ade ka6 noma ade uqinisele baba serious la bantu lawa yana that's why thina sisha iphapha that's why thina sisha iphapha very strong yonke umzimba so much baba 6 serious yo kodwa ke mina ngitshoko ukuthi abantu lawa yana incane u6 noma kusoboya mina kuphela umsuku futhi soshaya umkonye thina siyavuka vele indoda mfethu ukuthi kuba indoda iyavuka ngo4 sen ashaya phuma lilanga ashaya noma ukuthi lapha yana nje ukuthi sibe sekhaya hayi ngokuba ukuthi noma ngo10 ashaya kubonakala ukuthi indoda thina sekhaya kuba nintombezana umthatha senje benike inkukhu noma kusheshe kusala ingoku wena sindoda yeah uzosamila ke umuthi umuthi ukuthi udle ube right strong mama ungayithola ingane ngomba ukuthi ungayitholanga isala iqala ingugu uzodelela ke ukuthi hayi mfethu hayi sameke wena asambene lana ukuthi uhle umoto nangu nje ibhodlela phosake leyo yeah ukuthi ube right that's why siba nayo singane kanjena umthetho wethu understand about umthetho wethu lo so izinto ukuthi ufuna ukuceta futhi lapha uthi abantu abanye bayakhuluma ke uthi abantu balana awukho right ufuna ukwatshela ke abantu bayezwa ke English noma izulu lezi mfethu kulungisa ulungisa lo muntu lo mina angishongo bonke mina myself ngisho ukuthi isinto si right oqala kodwa ke ungizwe ukuthi ngifuna ukuxasa ukuthi thina uqala kodwa ke bayenzile into yirong kancane balungisa ukuthi ku right ngoba uthi le iSouth Africa ayikho isafe wena kanjani uphuma thina la amba Thekwini ayikho ibhoda umbuza wena uthi unayo iphepha amapolice le South Africa ayikho ambake seMozambique hambe ubona ambake seMalawi hambe ubona ambake Tanzania hambe ubona usibonele wena wedwa cela amaphoyisa la bantu badayisa ka ama drug lawa usowabamba kanjani ayikho ipolice la usowabamba kanjani no angithi ukuze bathi amaphoyisa bayaprivate so noma bayaprivate kanjani basibawanikeza imali amaphoyisa mfethu wena imaki yazi ukuthi izinto siyenzeka lapha yana bayashintshana yazi yemini bayasebenzisa abantu amanye wena kube la iport lapha yana iPort noma kufika eThekwini abaport abawu2 usobanikeza malini la bantu shothi iproperty yakho uzoba nemalini lo muntu this means the more kukhona amaphoyisa amaningi angishongo ukuthi amapolice abaningi angishongo lokho ngisho ukuthi amaport amaningi la amaport like uyazi block la ngishongo ukuthi iport yahlala lapha yana like lezo seZimbabwe ama red block so yeah like le mxwaqo lo kuba ukuthi kuyimile kabe yini kube lento ke le block usokwazi ukuboza noma kuyimisa ke imoto hayi bafethu labantu bagibelele la baphetha amaphepha usobezevula abantu kwabamba kahambe nabo
How can you live from where Joburg to Durban? To without Durban, no one asking for the paper. But the papers, this is That's the stupid problem. government, they are straight. Serious. That's why when abantu baningi bayakhala. Even mina, lesikhathi ngifika lana kuqala. Nami ngiyasibuza ukuthi ha. Kanjani siphila la? Kanjani lana siphila la? Yeah. Why kutholakala abantu maphala? Kanjani? Wena kanjani umuntu abemeke ihunga begcwela amaphala singane zenu noma ukuthi noma babhuti benu yabo bagcwele lana babemake ihunga bayenzisa yini ukuthi abheme kodwa ke government asabonanga bayabona kwaye kuhluleka ukuthi abambeka la abantu bayadayisa kwamanje njena buka uyayenzela ke ngempela. Just like example in Malawi, our country Malawi, when police find someone smoking ganja, like ganja, they arrest that person. You see in Malawi, you can't smoke in public. What about you? You can't smoke in That's why we don't have people pekisala ngitsheleke kunye ngiqiniseleke lo baba. This is our police. Ngiyabonga bambake isandla. Hayi bambake isandla ntonda. Bambake isandla ngimtsheleke umuntu oseSouth Africa. Fethu sekhaya thina. Even hayi kodwa kungcono ukuthi kuba kusekhaya seMozambique. Umbambake yini? Isango. Fethu 10 years. You can, we are safe. I'm Serious, I'm telling they're you. flying to Ngeke smoke. kumthola. Serious. 10 years noma 15 years. Kodwa ke sobona wena utayisayo. Straight kunye bayabulala. Kuthi wena uyahlanyisa abantu. Utayisa uyabulawa. Sinye isikhathi nje eMozambique bayabulala. Ngeke wena kuthola ke ni umuntu ukuthi ubambele nisango. Straight basobulala. Straight sobulala kuba sekhaya thina hayi ngempela futhi uyaboshwa kwangampela even hambe lapha yana kucela ke ibhelo Uyasaba vele ukubheka. ibhelo lapha yana kucela ke ibhelo izoba nkinga ngempela kodwa ke lana siyabona la abantu babhema ke senjeleni la babhema libhizi obhema nje amapolisa futhi bayabona babhema. Khona omunye ubaba uthe kuma comment la yena uthandazela ukuthi ingane yakhe ingabe iphara or ingabe isitabane or igay like uthi nje uthandazela lezo zinto lezo zoyi2 shuthi le eMalawi ngempela like umuntu usuke engekho safe mangabe ukuthi uyabhema. Hayi mfethu umuntu umthetho ukhona eseMalawi izinto ukujabulisa ngayo unekhona umthetho wena kuba ke umuntu lesiyenzeka like la abantu bayashabana amadoda. Ahlabana amadoda. Siyayenzeka amantombazana. Yeah. Uyabona le nto kuba kuthi like indoda. Mfethu thina ngeke kuyibona sekhaya ngeke uyibona. eMalawi. Uyashawa. Bayashawa vele ukuthi wena silima. Umthetho uvuma. Awuvuma umthetho. Akaboshwa lo. Uzoboshwa hayi kuboshwa kuba even mina kuyenzela kumchaya. Ukuthi wena silima usile maybe uyagula. Hamba ubutshela kumama wakhe ukuthi kwenzakalani ingane yakho. Qoka kanjani? Even lezi zinto sibona lana kumtshongo. Intombazana imithiwe ugqoka isinto sincane sibonela la. Serious. Ujikisa ke mfethu lapha yana mfethu lesethu angazi ukuthi uyibiza ngani. Mfethu bebiza mfethu babhiza lapha yana. Kubona ka ugqokile isinto sincane vele. Yini le? Hluleka yini kumjoyinipa usimba wakhe? Ya bathi ngithi sine freedom angithi thina sidlubusha bethu sine freedom basho njalo. Wena utshela ukuthi ufreedom ukujabulisa noma ukuthi umuntu kusijonipa. Agqoke njalo. Hayi kuba wena. Mina ngikhathe la. Like hayi ngikhathe lana ibe incane ngihambeke emqwaqo wabantu bosobona basothina. Ngeke kuntshela kodwa akasothi khuluma ukuthi hayi asocabanga ukuthi hayi ikhanda yakhe ayikho right. Ashoniphe umsimba wakhe. Uqala. Umuntu before kushonipa abantu uqala usijonipa. Kuqala. Mina ngeke usijonipa njena abantu ngeke ukuhlonipa. Kuqala ngishonipa mina ngeke.
manje bafu la kumnandi khona ukuphila khona la usi free khona eMalawi nase South Africa South Africa free ayikumnandi ifethu kumnandi ifethu siyaMalawi even abantu umbuso noma ubaba kumnandi semala inkinga umfethu kulamba intshaba ayikho inye intshaba yangizwa ubonake lapha yana la bantu thina mfethu kuthi sihlaleke sekhaya ngeke kuwaka umuzi yangizwa ngeke kuwaka kodwa ke lesikhathi sifikele lana even uyakhuluma ukuthi imali incane siyayiwakhela ke umuzi unkulu kabi unkulu noma 2 room noma 5 room. So iflop yabani ukuthi ngakini khona indlala government noma inina hayi kwabantu thina la yithina hayi government igovernment ifethu uyigcwele ke yini leyo kuntshontsha lapha yana sikhulumeke eqiniso ayikho izinto zosifihla kuntshontsha bayahla bona bodwa like siyayezele kalana futhi hayi ngisoshintsha ungena lapha yana sashintsha stilo but khona inkampani eziningi hayi sikhampani zincane kuthi ke lapha yana liso lapha yana incane kabi futhi noma la kusongena na time of 2 noma 4 la inkulu kabi eSouth Africa fanele silenze eMalawi incane kuthi la abantu bonke nje sibuye lapha yana hayi bafethu kuzoba nzima kakhulu nonke besabonga kakhulu bafo siyabonga kakhulu mfowethu. Okay so hayi limake ngifuna ukuqeda angisakuqedanga ufuna ukukhuluma lezi zinto siyenzeka lana ukuthi mfethu uzokwazi ukucela nginayo umbuso futhi wa president wena President of South Africa South Africa unayo ibhili injini yakho ikhona izinto ingcwalele usiphethe wena fika nazo senjini okay usiphethe wena izinto laphayana uzasibonakala ukuthi less siyabona before bola sifunika ngisilahle yangizwa why lo president angasilahlele makubo kwethu angasilahlele makubo kwethu angangithathanisa lokho uyamcala upresident wale South Africa why angasilahlele kwethu kuyenza like abantu seZambia thina ungena ke eZambia amakhelwane njena yabo ungena kumbamba manje lamhlanje usoba isobila kwena It's in a relationship nina neZambia vele because nina namamalawenzi kakhulu la eZambia like it's in a relationship hayi lapha yana nje language sizebenzisa iyodwa even nje kuba ukuthi language siyazebenzisa iyodwa lapho ke imali yakhe iyabisa igama efanayo kwasha kwasha 10 kwasha yabo so why you prefer South Africa over Mozambique in why you prefer South Africa over Mozambique uzokwazi ukukhulumela ke izulu why ukuthi ningasebenzi eMozambique seMozambique vela amakhelwane siyasebenzisa futhi lapha yana language iyodwa yangezwa ke lapho kodwa kuyafana izinto lapha yana abantu abanye bayabalekela ngayo ukuthi awukwazi sinye isikhathi ukukhuluma English ambambile wena asokuqala ukushaya lapho asabuse indaba ye-passport bayabuza ukuthi ID like la uboss ID yala bafuna yebo ungakhuluma ePutuguese usoqala lapho ukushayela khona noma ushonisela khona so thina sifikile lana leyo nto ayikho that's why siyagcwala la umthetho awukho la awukho strict hayi umthetho walapha yana banawo vele bayabujabulela abantu bakhona kodwa ke thina sayabona ukuthi like kunzima nje lo mthetho wabo anikwazi ukuhlalela umthetho wakho asakwazi nje nohlala umthetho wabo nje yabo uyazi ukuthi sinye isikhathi ufuna ukuthi izinto lezi that's why abantu bagijimela lana kakhulu ukuqala hayi kulukhulu ukuthi bazizileke banayo izinto lana ama company baningi njena
even lesikhathi ucosha thina ukuthi avuleke ama-company wonke hayi kuzoba khona ukuthi ama-South Africa uzosebenza ngempela yabo kodwa-ke that's why sifika lana abantu baningi bakhona ama-company baningi labanye njena bafika laphayana kustarta khona hayi banamabhizinisi yabo futhi laphayana bafika start asihambeni ngalana nawe kubona ukuthi hayi laphayana siyaphila kahle siyabisana vele ukuthi ngibona ukuthi nangi ubhoti wami futhi uyahlubeka hayi nami-ke ngempisi that's why semaningi lapha abantu kanje so izinto lapho-ke wena uyatshetsha-ke kuyiphelela yini sinayo ukukhuluma uningi thina